Bir zamanlar Uzak Doğu'nun mistik dağlarının ve geniş nehirlerinin arasında iki güçlü krallık yaşardı. Bu krallıklar dağların krallığı ve nehirlerin krallığı olarak bilinirdi. Ne yazık ki bu iki krallık yıllardır birbirleriyle savaşıyordu. Her iki krallığın da liderleri halkları tarafından saygı gören güçlü ve zeki hükümdarlardı. Ancak ne yazık ki bu iki kral birbirlerine karşı derin bir nefret besliyorlardı. Savaş hem onların onur meselesi haline gelmişti hem de krallıkları için kaçınılmaz bir kader gibi görünür olmuştu. Dağların krallığının hükümdarı bilge ve sakin yaratılışlı Kral Tay'di. Halkının refahını her şeyin önünde tutan bu kral, savaşın gerekliliğini anlamış ve barışın er ya da geç sağlanmasının lüzumunu içten içe kabullenmişti. Fakat düşmanlarının saldırgan tutumu karşısında halkını korumak için savaşın kaçınılmaz olduğunu savunmak zorunda kalmıştı. Bir gün Kral Tay taht odasında konuşuyordu. Onu huzur içinde dinleyen danışmanı Kral Tay'ın derin düşüncelere daldığını fark etti ve "Efendim," dedi hafif bir endişeyle. Ardından şöyle devam etti. "Bu savaş yıllardır sürüyor ve halkımız çok yoruldu. Bu kadar çok kan dökülmek zorunda mı? Nehirlerin krallığı ile barış yapmanın bir yolu yok mu?" Kral Tay derin bir iş çekerek cevap verdi. "Biliyorum," dedi yavaşça. "Savaşın bedelini sadece askerlerimiz değil, halkımız da ödüyor. Her geçen gün toprağımızın bereketi azalıyor, insanlar aç ve korku içinde yaşıyor. Ne var ki Lin barışı kabul etmeyecek kadar hırslı bir hükümdar. Onun gözünde bu savaş sadece güç gösterisi değil, aynı zamanda topraklarını genişletme arzusu." Kral Tay'ın bu açıklaması üzerine danışman sessizce başını salladı ve şöyle dedi. "Belki de onunla konuşmanın zamanı gelmiştir. Ona başka bir yol olduğunu göstermek için bir fırsat bulabiliriz." Kral Tay, danışmanının sözlerini dikkatle dinledi. Fakat Nehirler Krallığı'nın lideri Kral Lin'in ne kadar inatçı ve hırslı olduğunu biliyordu. Lin, sıradan bir düşmandan fazlasıydı. O, krallığını genişletmek için her fırsatı kollayan bir liderdi. Nehirlerin krallığında halkına gösterdiği güçlü imaj onun için her şeyden önemliydi. Gerçekten de Kral Lin savaş konusunda kararlıydı. Sarayında toplanan generallerine hitap ederken onun ne kadar tutkulu ve hırslı olduğu hemen fark ediliyordu. "Bu savaş sona erene kadar durmayacağız," diye haykırdı Lin geniş tahtının önünde dikilirken. "Dağların krallığının direncini kıracağız ve onların toprakları Nehirler Krallığı'nın bir parçası olacak. Tay, barış arayışıyla zaman kaybedebilir ama biz bunu bir zayıflık olarak görüyoruz." Generaller başlarını eğerek kralın bu güçlü sözlerini kabul ettiler. Ancak aralarında bu savaşın halkı ne kadar yıprattığını bilenler de vardı. Yine de Kral Lin'in hırsı karşısında seslerini çıkaracak cesareti bulamıyorlardı. Bir gece Kral Tay yalnız başına sarayının avlusunda yürürken savaşın gerekliliği üzerine düşünmeye devam etti. Yıldızlar gökyüzünde parlıyordu ve rüzgar hafifçe ağaçların dallarını sallıyordu. Bir an duraksadı ve uzaklara, Nehirlerin krallığının sınırlarına doğru baktı. "Kral Lin ile konuşmanın bir yolu olmalı," diye mırıldandı kendi kendine. "Savaş sadece yıkım getirir. Eğer ona farklı bir yol gösteremezsem bu savaşı kaybedebiliriz." Başka bir gün Kral Tay'ın danışmanlarından biri sarayın derinliklerindeki eski bir kütüphanede tozlanmış bir parşömen buldu. Bu parşömen sarayın bilginlerinden biri tarafından yıllar önce unutulmuş antik bir haritayı içeriyordu. Haritanın üzerindeki işaretler oldukça belirsiz ve zamanla solmuştu. Ancak dikkatle incelendiğinde harita iki krallık arasında kalan, uzun zamandır kimsenin girmeye cesaret edemediği toprakları gösteriyordu.
Bu topraklar hem dağların krallığının hem de nehirlerin krallığının hak iddia ettiği ama savaş nedeniyle kimsenin sahiplenemediği bir bölgeydi. Danışman haritayı heyecanla Kral Tay'a götürdü. "Majesteleri," dedi derin bir saygıyla eğilerek. "Sarayın kütüphanesinde uzun süredir saklı kalmış bir harita buldum. Bu harita iki krallık arasında kalan bir bölgede antik bir hazinenin yerini gösteriyor olabilir." Kral Tay haritayı eline alıp dikkatle inceledi. Haritada işaretlenmiş nokta savaşın en yoğun yaşandığı sınır bölgelerinden birindeydi. Kral Tay bir an durdu, derin düşüncelere daldı. Bu hazine gerçekten var olsaydı belki de bu savaşı sona erdirebilirdik, dedi Tay danışmanına bakarak. "Eğer hazineyi bulursak Nehirler Krallığı ile barış yapmak için kullanabiliriz. Kral yine bu hazineyi sunarak ona savaş yerine bir çözüm yolu teklif edebilirim." Danışman başını salladı. Gözlerinde umut ışıldıyordu. Şöyle dedi Kral Tay'a: "Bu halkımız için büyük bir adım olabilir majesteleri. Barış her şeyden önemli." Kral Tay kararını verdi ve hemen harekete geçti. En güvendiği generali olan General Li'yi huzuruna çağırdı. General Li, Kral Tay'ın en sadık ve yetenekli komutanıydı. Sun Tzu'nun savaş sanatlarına hakim olan strateji ve zekasıyla ün salmış bir liderdi. Onun savaş alanında başarılı olduğu kadar bilgelik dolu kararlar alabilme yeteneği de herkes tarafından çok iyi biliniyordu. Kral Tay, General Li'ye bakarak konuşmaya başladı. "General Li, senden çok önemli bir görev için yola çıkmanı istiyorum. Bu harita, iki krallık arasındaki sınır bölgelerinde gizli bir hazinenin yerini gösteriyor. Bu hazineyi bulmak bizim için barışın anahtarı olabilir. Bu savaşı sona erdirmek için Nehirler Krallığı'na bir barış teklifi sunmamız gerekiyor. Ve bu hazine belki de bunu başarmamıza yardımcı olabilir." General Li haritayı inceledi ve derin bir nefes aldı. Gözlerinde bir kararlılık belirdi. "Majesteleri, bu görev çok tehlikeli olabilir. Bu bölge hem düşman askerlerinin kontrolü altında hem de doğanın zorlu şartlarına sahip. Ancak halkımızın barışı ve sizin isteğiniz için her türlü tehlikeyi göze alarak bu görevi kabul ediyorum." Kral Tay'ın yüzünde bir güven ifadesi belirdi. "Sana güveniyorum General Li. Yanına küçük ve seçkin bir birlik al." Li hafifçe eğilerek Kral Tay'a saygısını sundu. "Emriniz başım üstüne majesteleri. Bu görevi başarıyla tamamlayacağım." Kral Tay General Li'ye bir an daha baktı ve ekledi. "Unutma Li, sadece hazineyi bulmak önemli değil. Aynı zamanda barışı sağlamanın yollarını düşünmelisin. Kılıçlar çekildiğinde değil, zihinler buluştuğunda gerçek zafer elde edilir." General Li bu bilge sözleri derin bir minnetle dinledi. "Anladım majesteleri. Elimden gelenin en iyisini yapacağım." Kısa bir süre sonra General Li küçük ve seçkin bir grup askerle yola çıktı. General Li ve askerleri zorlu dağ yollarını aşıp tehlikeli nehir geçitlerinden geçerken karşılarına savaşın izleri her adımda daha belirgin şekilde çıkıyordu. Dağların krallığı ve nehirlerin krallığı arasındaki sınır köylerinde yaşayan insanlar savaşın yıkıcı etkilerinden fazlasıyla zarar görmüşlerdi. Çatışmaların tam ortasında kalan bu köyler zamanla harap olmuş, tarlalar ekilemez hale gelmişti. Savaş yüzünden yiyecek bulmak zorlaşmış, halk açlık ve yoksullukla mücadele eder hale gelmişti. Bir köyde General Li ve askerleri durup kısa bir mola verdiler. Köy meydanında toplanan insanlar askerleri ürkek bakışlarla izliyordu. Yaşlı bir kadın yanındaki küçük torunuyla birlikte sessizce General Li'ye yaklaştı. Yorgun ve bitkin görünüyordu. "Efendim," dedi kadın, sesi yaşadığı acıları yansıtan bir titremeyle. "Bu savaş ne zaman sona erecek? Artık dayanacak gücümüz kalmadı."
Tarlalarımız yanıyor, çocuklarımız aç. Barış gelmeyecek mi? General Lee, kadının gözlerindeki umutsuzluğu ve halkın perişan halini gördükçe kalbinde bir sızı hissetti. Bu insanlar kendi krallıkları için savaşıyorlardı ama bedelini en ağır şekilde ödüyorlardı. Kadına saygıyla eğilerek cevap verdi. Barış için buradayız. Kral Tay bu savaşı sona erdirmek için elinden geleni yapıyor. Sabırlı olun. Kadın General Lee'nin sözlerine inanmak istiyordu ama içindeki tereddütü bir türlü yenemiyordu. Tekrar söz aldı. Peki ya nehirlerin kralı Lin o savaşı durdurmaya razı olacak mı? General Lee derin bir nefes aldı. Kral Tay'ın niyeti samimi. Kral Lin'e sunacağımız teklif barış için güçlü bir adım olacak. İnanıyorum ki bu savaşın sona ermesi için bir umut ışığı var. Günlerce süren zorlu bir yolculuğun ardından General Lee ve seçkin birliği haritanın gösterdiği yere ulaştılar. Derin vadilerin ve tehlikeli geçitlerin arasında saklanmış olan bu eski hazine yeri zamanın unuttuğu bir yer gibi görünüyordu. Haritaya bakarak son adımlarını attılar ve nihayet hazineyi buldukları mağaranın önüne geldiler. Mağaraya girerken içlerinde bir heyecan ve endişe vardı. General Lee elleriyle taş sandığın üzerindeki tozları silip açtığında içinin altın ve değerli taşlarla dolu olduğunu gördü. Ancak onun gözünde bu altınlar ve mücevherler barışın sembolü haline gelmişti. "Askerlerim," dedi Lee sandığın önünde durarak. "Bu hazine sadece bir ganimet değil, bu barışın anahtarı olacak. Kral Tay bunu nehirlerin krallığı ile barış yapmak için kullanacak ve biz de halkımıza barışı getireceğiz." Askerler General Lee'nin kararlılığına ve vizyonuna inanarak başlarını salladılar. Hazineyi saraya geri götürmek için hazırlık yaptılar ve uzun bir yolculuğun ardından sonunda dağların krallığına döndüler. Kral Tay, General Lee ve askerlerinin hazineyi başarıyla bulup geri getirdiğini öğrenince derin bir nefes aldı. Hazine gözlerinin önüne serildiğinde aklındaki tek düşünce barışın nasıl sağlanacağıydı. "Lee, bu hazineyi bulmak büyük bir başarı," dedi Kral Tay. "Ancak şimdi daha önemli bir görevimiz var. Bu hazineyi Kral Lee'ne sunarak ona barışı teklif edeceğim. O da bunu kabul etmeli." General Lee başını eğerek cevap verdi. "Majesteleri, Kral Lee'nin hırsını biliyoruz. Ancak bu hazine ona barışın getireceği refahı gösterebilir." Kral Tay, hazineyi sunmak için seçkin bir elçi heyeti hazırladı ve Kral Lee'ne gönderdi. Kral Lee bu cömert teklif karşısında önce şaşkınlık yaşadı. Altınlar ve değerli taşlar gözlerinin önünde serilirken Kral Tay'ın barış arzusunu anlamaya başladı. Teklif sadece savaşın sona ermesini değil, iki krallık arasında kalıcı bir dostluk inşa edilmesini amaçlıyordu. Kral Lee elçiye bakarak derin bir iç çekti. "Kral Tay bu kadar cömert bir teklifle bana barışı sunuyorsa bunu geri çevirmek akılsızlık olur," dedi kendi kendine. "Bu savaş hem benim halkımı hem de Tay'ın halkını bitirdi. Barış vakti gelmiş olabilir." Sonunda Kral Lee teklifi kabul etti ve iki krallık arasında yapılan anlaşma yıllardır süregelen savaşı sona erdirdi. Halk yeniden refaha kavuştu. Tarlalar ekildi ve barış rüzgarları iki krallık arasında esmeye başladı. Sonuç olarak savaş bazen kaçınılmaz gibi görünse de bilgelik ve strateji ile savaşı sona erdirmek, barış ve refahı sağlamak her zaman mümkündür. Barışın sağlandığı o günden sonra dağların ve nehirlerin krallıkları arasında yıllarca süren düşmanlık yerini dostluğa ve işbirliğine bıraktı. Köyler yeniden inşa edildi, tarlalar tekrar yeşerdi, nehirler bolluk getirdi.
Kral Tai ve Kral Li'nin isimleri yalnızca krallıklarını yönetme yetenekleriyle değil, barışı sağlayan liderler olarak hatırlanmaya başladı.